السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama sadhâjâ jajaran pengurus dari Majelis Al-Ukhuwah Fillah, Al-Mukarram Kiai Haji Ikhlas Saleh, Al-Mukarram Kiai Haji Muayyad Abdillah, dan tentunya Ketua Umum dari Majelis Al-Ukhuwah Fillah, Akhina Fillah, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Rifai, beserta sadhâjâ majelis keluarga besar dari keanggotaan Majelis Ukhuwah Fillah sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bân tantona yang kita muliakan bersama tamu undangan kita saat malam mangkèn, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Husain Ali Karrar Senhaji hafizahullah, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, serta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz sè berkenan hadir è saat malem mangkèn. Nyo'on sapora manabi ta' kongè sebbhut ajunan sadhâjâ asma-asma moljâ sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amoljâ'aghi. Sadhâjâ tokoh bân pemuka masyarakat, utamaèpon instansi pemerintah bân sadhâjâ gabungan dari kepala desa lèma' dhisa sè bergabung è saat malem mangkèn, beserta sadhâjâ perangkatèpon, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsarengngaghin kalabân pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr ta' henti-henti malimpah ruwah dâ' kaharibaan junjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga bân ahli dâlemma, para sahabat bân para santrèna, bân sadhâjâ ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Ngèrèng è awwal pamator ka'dinto langkong dhimèn, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr pergelaran peringatan milad kedua dari Majlis Al-Ukhuwah Fillah yang kita laksanakan bersama è saat malem mangkèn dhâddhi amal ibadah, kabanggaan dâ' kabhâghusân sè samporna ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâkal abhâkta'a jhâlân-jhâlân kajembhârân, jhâlân-jhâlân kasalameddhân, jhâlân-jhâlân keistimewaan bân kamoljâ'ân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, molaè odi' neng dhunnya, lebbi-lebbi kantos paghi' neng akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin kalabân sacara langsung pamator. Sè partama, Al-Faqir, abdhina dhibi', Imam Makhsus, menyampaikan apresiasi setinggi-tinggina dâ' sadhâjâ pengurus inti bân pengurus harian, para masyayikh, para asatidz sè bisa bergabung dâ' Majlis Al-Ukhuwah Fillah, sehingga bisa merayakan hari ulang tahun kedua è malem mangkèn. Ghellâ' non saporana. Ulang taon enga' malem mangkèn ka'dinto manabi niyat akadhi sè ampon dipaparkan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Rifai ghellâ' è adâ', ka'dinto èparènta langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ulang taon enga' malem mangkèn ka'dinto kaulâ bi' sampèyan ngèmodhin èlmo, Pa'. Ngèmodhin majlis ta'lim, ngèmodhin dzikir, ngèmodhin hidayat, ngèmodhin tandhâ-tandhâ aghâma Islam. Ka'dinto èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih, fa bidzalika falyafrahu." Dhâbuwâghi Muhammad dâ' ommaddhâ sampèyan, dhâbuna Allah. Dhâbuwâghi Muhammad dâ' ommaddhâ kakè kalabân fadlullah bân rahmaddhâ Allah, pakon pabhunga kaulâ bi' sampèyan. Ponapa kaulâ bi' sampèyan sè pantes èkabhunga neng dhunnya, Pa'? èyatorè bhunga kalabân mobil, èyatorè bhunga kalabân dhunnya, èyatorè bhunga kalabân na' poto, èyatorè bhunga kalabân pèssè bân samacemma. Tapè kèngaè, sadhâjâ kabhungaan neng dhunnya kènto bhâkal lobârâ. Mangkana sè pantes èkabhunga duwâ' dhâbuna Allah, paparèngnga Allah bân rahmat Allah. Ponapa sè duwâ' kènto? Abdullah bin Abbas adhâbu, "Fadlullahil ilmu wa rahmatuhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Paparèng Allah sè pantes èkabhunga, èparènta kabhunga dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, èparènta langsung bi' Allah èlmo. Samangkèn, lèbât barokana rutin kagiatan bân minggu, bân satengnga bulân, bân bulân sè mencakup lèma' dhisa ka'dinto. Ponapa sè èsebbhârraghi mon bânnè èlmo? Akadhi dhâbuna Kè Husain ghellâ'. Bâk-rembâk aghâma ka'dinto sè pakon kabhunga, malem mangkèn ollè 2 taon, malar mandhâr dhâddhiyâ nè'mat rajâ sè asambhung kabhungaan sampè' paghi' dâ' sowarghâ sana' potowan dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ngèmodhin hidayat, ngèmodhin Islam, ka'dinto èparènta. Jhughân bâdâ kadhâddhiyân lambâ'. Sahabat toman pol-kompol è masjid. Teppa' pol-kompol, Kanjeng Nabbhi kalowar. Pas marèksanè dâ' sahabat, "Ma ajlasakum fi hadzal makan?" Au kama qal. "Arapa kakè mè' pol-kompol è masjid? Alako apa kakè sahabat, Pa'?" 10 orèng, 15 orèng pol-kompol. Napa sè èsebbhut bi' sahabat? "Najlisu nadzkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam wa ma manna bihi alaina." Kanjeng Nabbhi dhân kaulâ satarètanan padâ sahabat kèng pol-kompol adzikkèr dâ' Allah, mojhi dâ' Allah, enga' dâ' ka nè'mat dhân kaulâ èangkès dâri aghâma kafir, èpadhâddhi orèng. Nèka, Pa', nyebbhut alhamdulillah tèya, engko' bi' kakè, sahabaddhâ Nabbhi, ko' maso' Islam ollè sataon, ko' maso' Islam, kakè maso' Islam ollè 2 taon. Sè maso' Islam èsebbhut, èkabânta, èkabhunga, satarètanan è masjid. Kanjeng Nabbhi pasompa, Pa', "Allahi ma ajlasakum illa dzak." Demi Allah, engko' mènta sompa ka kakè sahabat. Kakè ongghu, yâ, akompol è masjid kèng polana bhunga, ngèngè'è nè'mat Islam, ngèngè'è nè'mat hidayah, ngèngè'è nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat mator ka piyârâ Kanjeng Nabbhi, "Allah ma ajlasana illa hadza." Demi Allah, Kanjeng Nabbhi, dhân kaulâ along-polong samangkèn satarètanan. Bânnè kèng arasanan, bânnè kèng politik, bânnè kèng tabângan kalèbun, bânnè kèng bisnis, bânnè kèng onto' adhâghâng bân samacemma. Dhân kaulâ kèng ngemot-ngemodhin nè'mat sè èparèngan Allah, aropa èlmo, aropa hidayat, aropa Islam, aropa bhâjâng, aropa ajunan Kanjeng Nabbhi sè abhâkta dhân kaulâ kabbhi dâri kapettengngan dâ' katèra'an. Kanjeng Nabbhi pas adhâbu, "Ama inni ma astakhlifukum tuhmatan lakum, walakinna Jibril atani wa qala li, innallaha iftakhara bikum ala ahlis sama." Demi Allah, tang sahabat, engko' mènta sompa ka kakè bânnè engko' kèng jhubâ' panyangka ka kakè. Engko' mènta sompa kakè sè apol-kompol è masjid, bânnè kèng nyangka kakè nabâng kalèbunan. Bânnè kèng nyangka kakè kèng abisnis terro pèssè, terro dhâghângan, bânnè. Kèngè'è, yâ, Jibril ghellâ' ghi' buru toron ka sèngko'. Kabâlâ Muhammad, dâ' sahabat sè along-polong è masjid, ngèngè'è hidayat, ngèngè'è Islam, ngèngè'è èlmo, Allah bangga, ngarasan bhâghus dâ' ka malaèkat è attas langngè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, jhâ' bâdâ marotes apa ulang taon. Ulang taon parènta dâri Allah, Pa'. Manabi niyaddhâ ngèmodhin èlmo, manabi niyaddhâ nyokkorè ulama, manabi niyaddhâ nyokkorè rutinan sè bân minggu èlmo èpamaso' ka ata' kaulâ bi' sampèyan. Ngèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Allah jhughân neng Qur'an ayat sè laèn, "Wadzkuru ni'matallahi 'alaikum." "Idz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Al-ikhwa fillah. Allah pakon nyebbhut dâ' sahabat, "Sahabat, kakè kènga'è lambâ' sabellum bâdâ Islam, patang tatta' satarètanan. Acarok, arebbhuwân pèssè, Azina, mabu' bân samacem. Kabbhi bâdâ, tapè alhamdulillah san Muhammad dâteng, kakè kabbhi kompak narèma Islam. Sampè' kalabân nè'mat Islam, "Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana." Sampè' satarètanan, samangkèn judulla parkompolan kaulâ bi' sampèyan èkoca' al-ukhuwah fillah, malar mandhâr kènto' satarètanan sè bisa makompol kaulâ bi' sampèyan neng tempat-tempat bhâghus, bânnè coma è dhunnya bisaos, tapè tempat sè palèng bhâghus paghi' è sowarghâ. Amin. Allahumma. Kaulâ bi' sampèyan mandhâr la ta' tatemmowa, Pa', mungkin urusan bânnè kabhâghusân ongghu. Torè adu'a dâ' Allah, mandhâr ta' kennal mon urusan bhârâng tokar, bhârâng pèssè, ma'siyat, mabu', narkoba, mandhâr ta' kennal sampè' matè. Torè adu'a dâ' Allah, mandhâr kaulâ bisa pan-rembhâk dâlem pangajiân, dâlem tahlilan, è dâlem aholan, è dâlem majlis ta'lim, è dâlem majlis-majlis kabhâghusân nga' ka'dinto. Apa-napa, para rabu? Sabâb paghi' kaulâ bi' sampèyan. Orèng partama rombongan maso' sowarghâ, maso' naraka nèka bânnè bi'-dhibi'ân, Bu. Sadhâjâ abong-rombong. Adâ', Pa', maso' orèng pangbâthok lèmbâi kadhibi', tadâ', Pa'. Nèka golongan-golongan sè partama maso' sowarghâ, golongan-golongan sè nomer duwâ' maso' partama, maso' naraka, abong-rombong. Bâdâ rombongnga paghi', Pa'. Bânnya' bendera, bânnya' banner paghi' neng kiamat. Bâdâ benderana bhuju' towa empa'. Bâdâ benderana ulama. Bâdâ benderana orèng wali. Bâdâ benderana Imam Syafi'i. Bâdâ benderana. Ghi' bâdâ sabhâligghâ. Bâdâ benderana orèng sè tadâ' karèna sapè bân malem. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ benderana pamabu', bâdâ benderana bânnya' kabbhi. Kaulâ bi' sampèyan ta' bisa neng kiamat. Malaèkat noro'a benderana bhuju' tampar. Èngghi mon èbâghi bi' malaèkat. Paghi' neng padang mahsyar bâdâ sè mabâris, Pa'. Sampèyan coma kèng holan samangkèn nèka bâdâ panitia, maso' ka kanto, sè ulama ka kanto, sè ustad ka kanto, sè binè'an ka kanto, kiamat dâ' nèka paghi'. Aris-bâris paghi'. Ta' bisa rèng pangbâthok, jhujhung noro' bhuju' ampèl. Èngghi mon atemmo bhuju' ampèl, mon jhâu. Kiri, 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 noro' tokang mabu'. Kiri, kiri, kiri. Dâ' remma kaulâ bi' sampèyan. La samangkèn kaulâ bi' sampèyan noro' rombongan sèra, Pa', tergantung aghâbungnga dâ' majlis ponapa kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya. Anèka para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mon kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya la èntaran ka pangajiân, noro' rombongan pangajiân paghi'. Mon neng dhunnya lebur dâ' ka majlis salawat, noro' rombongan orèng-orèng sè lebur salawat. Mon neng dhunnya sarèmona, sarembhâghâ, toju' abhânta mabu', toju' abhânta maèn, toju' apa, nèka noro' rombongan pamaèn paghi', Pa'. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Arombongan paghi', Pa'. Onèng sampèyan labângnga sowarghâ nèka bâllu' sè rajâ. Bânnya' labângnga sowarghâ, tapè sè rajâ bâllu'. Wa abwabuha tsamaniyah. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghin, "Inna ma bainal misra'aini min masari abwabil jannati lakama baina Makkata wa Hajar." Pa', labângnga sowarghâ tong-sèttong kènto' kanan kirina dhâbuna Kanjeng Nabbhi, jhârâng padâ bi' kottha Mekkah bân kampong Hajar neng Jordan. Èokor bi' samangkèn, kaulâ toman ngokor neng internet, ternyata 1.200 kilo. Sèttong labâng nè. 1.200 kilo. Lanjhângan ètèmbhâng Madhurâ Jakarta. Kanjeng Nabbhi asompa, "Wa la ya'tiyanna alaihi yaumun wa huwa kazidun minaz ziham." Demi Allah, bhâkal dâtengnga paghi' neng arè kiamat, tiap pintu sowarghâ kènto' sella' orèng sè maso', padâ bi' arampek orèng berjemaah abhâjâng lèma' bâkto è masjid, Pa'. Mangkana molaè samangkèn abhâjâng berjemaah ka mas. Orèng sè posang neng dhunnya ka masjid, posang ka labâng sowarghâ paghi'. Karna orèng abhâjâng berjemaah è dhunnya è masjid, alatè sè arampak paghi' maso'a ka sowarghâ, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Abong-rombong paghi'. Karna para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nèka sè partama. Dhân kaulâ adhukung dâ' acara milad ka'dinto. Bân taon kèngèn malè semangat kènto. Mon bisa tambâi, jhâ' kèng coma lèma kampong. Torè sebbhârraghi majlis ukhuwah fillah ka'dinto, sampè' ka tèmor, sampè' ka bârâ', paluas. Bisa bânnya' cabang, malè paghi' lebbi bânnya' sè patang tolong neng akhèrat, makè paghi' lebbi bânnya' sè patang sarè neng kèyamat, sèngghâ sadhâjâ ètolès dâlem rombongan para ulama, para auliya, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Pon sè nomer duwâ', dân kaulâ mator sakalangkong sè cè' rajâna dâ' sadhâjâ lapisan masyarakat sè adukung kagiatan Majlis Ukhuwah Fillah kènto. Terrossaghi, Pa'. Majlis enga' ka'dinto sè dhâddhi jimatta kampong, Pa'. Sè dhâddhi kasalameddhân dâ' masyarakat. Punten. Ghellâ' non. Ma'siyat kènto bâdâ duwâ'. Bâdâ ma'siyat sè èlakonè rem-ngerrem. Nèka bâlâdhâ ta' patè rajâ, Pa'. Orèng ma'siyat bi' dhibi'ân è budina romana, mungkin ta' dâpa' ka tatangghâ, Pa'. Palèng ghi' orèng nèka malolo sè ollè bâlâ, Pa'. Tapè bâdâ ma'siyat nèka rajâ. Èbung-èmbung, èlakonè neng lapangan, neng alas, amaèn ajâm, ngaddhu ajâm, ta' dus-todus, bâdâ sè ajhuwâlân kabbhi bâdâ. Anèka sè ampo ngonjhâng azab dâri Allah, Pa'. Lah, ma'siyat sè jâ-rajâ kènto ta' bisa ètolak kacuali kalabân ibâdâ sè jhughân ra. Kodhu bâdâ tahlilan rajâ. Kodhu bâdâ pangajiyân rajâ. Kodhu bâdâ majlis salawat rajâ ngèmbhângè dâ' karajâna ma'siyat. Ghellâ' Bupati kan adhâbu, Jawa Timur pertama pengedar bân pemakai narkoba, Pa'. Sènga'. Narkoba bhârâng mabuk èkoca' ummul khaba'is bi' Kanjeng Nabbhi, korbhina ma'siyat, Pa'. Orèng mon la mabuk, sè asalla ta' bisa ngèco', ngèco', Bu. Orèng mon la kennal dâ' narkoba, sè ta' bângal azina, azina. Orèng mon la bisa mabuk, Pa', Bu, sè ta' langka ka rèng towana, langka ka rèng towana. Mangkana bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' ummul khaba'is, Madhurâ bi' Jhâbâ Tèmor samangkèn palèng bânnya', malar mandhâr na' poto kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Ghellâ' non, ghellâ' non saporana para makè ngèrèng èmbhângè ka'dinto kalabân majlis-majlis enga' malem mangkèn. Dukung, jhâ' ganggu para tarètan sarbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Coba, azab sè terjadi neng bhumè kènto gara-gara ma'siyat rajâ, Pa'. Bâdâ ma'siyat sabung ajâm è alas, kalèbunna mèngkem, ustadda mèngkem, kèyaèna mèngkem, nèka sè ampo dâteng bâlâ, Pa'. Nga'-sènga' sapè samangkèn robbhu kabbhi Madhurâ gara-gara nèka, Pa'. Sènga'. Mè' pas cè' bânnya'na Madhurâ Jhâbâ samangkèn. Nga'-sènga'. Bâdâ kamongkaran rajâ sè tadâ' ngalanglang. Ta' ulama, ta' kèyaè, ta' ustad, ta' kalèbun, ta' DPR, ta' pamarènta, mèngkem kabbhi. Sènga' dhâddhi sapè sè panyakèt. Ta' kèra bâdâ bâlâ sè umum, ta' kèra bâdâ cobâ sè rajâ dâ' masyarakat, bhâreng kabbhi, kacuali bâdâ bhârâng kalèro sè ta' èpabeccè' sareng kaulâ bi' sampèyan. Mangkana lambâ' sèra para busna Anas, toman acabis dâ' ka sèra Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha ahsanar ridha. Sayyidina Anas pas terros para busna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mator dâ' Siti Aisyah, "Ya Ummah, hadditsini anis zalzalah." Siti Aisyah, torè napa dân kaulâ parèng kabhâr. Apa-napa Allah mè' kadhâng aparèng lèndhu, Pa', gempa bumi. Sè kadhâng sajjhâm, 2 jam, tello kampong, lèma kampong, karem kabbhi, Pa'. Siti Aisyah pas adhâbu, kalabân lèma' parkara, Pa', busna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lèma' parkara nèka peringatan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Berarti lèma' parkara kènto ampo ngonjhâng azab, ampo ngonjhâng bâlâ sè rajâ. Bânnè coma sakampong, du kampong, bahkan sakabupaten, bahkan naudzubillah bisa sanagara, Pa'. Bân manossa kènto asèfat loppa. Lèndhu neng dâjâna bhumè, neng Sèbun Laong nangghâ orkes, Pa'. Banjir è bun bârâ', è bun tèmorra mabuk kabbhi. Sènga'. Èpakowa bi' Siti Aisyah, Siti Aisyah duwâ' parkara ngabidhin dhi rèng binè'. Èpakowa bi' Siti Aisyah, "Idza khala'atil mar'atu thawbaha fi ghairi baiti zawjiha, faqad hataka ma bainahu wa bainallahi min hijab." Mon bâdâ rèng binè' mokka' aurat, bânnè neng dâlem kamarra lakèna, bânnè neng romana lakèna, maka rèng binè' kènto ampon mokka' top-totop è antarana Allah bân orèng binè' kènto. Ampon la ngonjhâng bhendhuna Pangèran. Tong. Dhâbuna para ulama, berarti rèng binè' mokka' aurat bânnya' nyombhâng azab. Sènga'. Siti Aisyah ètanya'aghi sareng Sayyidina Anas, "Ana mè' ghi' bâdâ lèndhu, tamaso' padâ bi' lèndhu, ghunongnga leddhu, tamaso' padâ bi' ghunongnga leddhu, banjir, tamaso' padâ bi' ka'dinto, panyakèt sapè robbhu kabbhi." Enga'. Siti Aisyah bâri' kènto partama. Rèng binè' bânnya' ta' notop au. "Wa idza ta'attarat li ghairi zaujiha kanat 'alaiha naran wa sunnaran yaumal qiyamah." Dua, mon bâdâ rèng binè' ahiyas, amènnya' aro'om, bânnya' ghâllu, sampè' èkèdhing bi' rèng lakè' laèn, sampè' rèng lakè' laèn taghudhâ, anèka paghi' bhâkal dhâddhi apoy neng arè kèya. Dua. Nèka rèng binè'. La, rèng binè' kènto mon la salsal, Bu. La non sapora. Siti Aisyah adhâbu tello' aghi', "Fa idza istahallu zina wa syaribul khumur, wa syaribul khumur, wa ista'malul ma'azif, gharallahu fi sama'i." Mon lèbât rusuna rèng binè' ka'dinto, lèbât ka'-bukkang rèng binè' ka'dinto, lèbât salsal rèng binè' kènto, sè lakè' mabu'. Terros para, Bu. Azina. Martello'. Wa darabu bil ma'azif. Bân nangghâ' lo'. Mabu', zina, orkes, Pak. Èpakowa bi' Siti Aisyah, "Gharallahu fi sama'i." Temburuan Allah dâri kerajaan-kerajaan langngè' è attas. Wa qala lil ard, bân adhâbu Allah dâ' bhumè, "Intabihi alaihim, wa in tabu wa naza'u, wa illa tabbaqaha alaihim." Au kama qal. Dhâbuna Siti Aisyah, mon tello' kènto la adâ' sè ngalanglang, Pa'. Orèng mabu', orèng nangghâ' orkes, orèng azina bân selingkuh, iman-kaiman tempat. Samangkèn padâ osom kabbhi, Pa'. Ghâjâ na'-kana' kènè' neng golongan bârâ', neng golongan tèmor jhughân Madhurâ. Na'-kana' kènè' ajhuwâl narkoba, Pa'. Bâdâ sè omor 60 neng Bhângkalan ètangkep, omor 60. Sèra, ana'na bi' kompoyya bi' orèng kènto omor 60, ajhuwâl narkoba. Sènga'. Para bu sè bâdân kaulâ monjhâghi nèka para bu mon la bânnya' bân tadâ' sè ngalanglang, Allah temburuan dâri kerajaan-kerajaan sè è langngè'. Pas adhâbu dâ' ka bhumè kènto, "Bhumè, ghunjhek manossa jiyâ, sè mabu', sè azina, sè nangghâ' orkes, mon ambu, ambu kèya kakè, mon ta' ambu, tabbaqaha alaihim." Èghâlunyo' sareng bhumè. Èenteppaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para bu sè bâdân kaulâ amonjhâghi, Sayyidina Anas san mèreng kènto ghedder, Pa'. Adhu, Siti Aisyah dâ' remma ka'dinto. Ponapa kènto sèksa dâ' manossa? Siti Aisyah adhâbu, "La, bal rahmatan wa barakatan wa ibratan lil mu'minin, wa la'natan wa sukhtatan lil kafirin wal munafiqin." Mon karè Allah la nyabâ' lèndhu, la nyabâ' banjir, la nyabâ' ghunong aleddhu', la nyabâ' panyakèt man-kaiman, la nyabâ' musibah rajâ, sè ècapo' bânnè sè ma'siyat malolo, Bu. Kèyaèna tanoro', habibbâ tanoro', ulama'na tanoro', ustadda tanoro'. Namong dhâbuna Siti Aisyah, rèng-orèng sè bhâghus, sè tanoro' matè neng musibah jiyâ, ollè rahmat bân ollè maghfirah saporaan dâri Allah, tapè orèng sè ma'siyat dhâddhi laknat bân tondhungan sampè' paghi' arè kèyamat. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sana' potowan ghi' padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, mangkana Madhurâ, Jhâbâ Tèmor, parlo enga' majelis sampèyan. Sampèyan sè nyombhâng salamet, Pa'. Sampèyan sè tek-lettèghân bân minggu, koloman majelis al-ukhuwah fillah, satarètanan maca Fatihah bhâreng, satarètanan maca Yasin bhâreng. Wallahi, ka'dinto para bu sè nyombhâng salamet dâ' rèng-orèng sè korang ajhâr è lowar. Sè nyombhâng salamet dâ' sè bu'-mabu', sè nyombhâng salamet dâ' ka sèra, dâ' ka sè amaèn, sè nyombhâng salamet dâ' ka orèng-orèng sè ta' lem dhâr-sadhâr ma'siyat, majlis-majlis enga' mangkèn sè nyombhâng salamet. Napa polè sampè' ajhâr èlmo, akadhi dhâbuna Kè Husain ghellâ'? Napa polè sampè' ajhâr hokom? Kanjeng Nabi sèttong hadis adhâbuwâghi, "Idza qala al-mu'allimu lis-sabi, 'Bismillahirrahmanirrahim,' faqala as-sabiyyu, 'Bismillahirrahmanirrahim,' sarafallahu an ahli dzalikal, an ahli tilkal qaryati minal adzabi sarfa." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Mon bâdâ ustad ngajhâr na'-kana' kènè', Bismillahirrahmanirrahim." Sakeccap, Pa', madrasah, langghâr. Napa polè sampè' bhâreng maca Yasin. Napa polè sampè' bhâreng atahlil dâ' para auliya. Napa polè sampè' bhâreng abahas kètab, abahas èlmo bân samacem. Ghân bismillah, na'-kana' kènè' tek-lettèghân è langghâr, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Bi' Allah èpabhurung adzâb neng kampong ka'dinto." Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka sè nomer duwâ', para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, lanjuttaghin, dhukungaghin, mon parlo gabungaghin dhisa-dhisa sekitar sè laèn, jhâ' kèng coma lèma' dhisa, jhâ' kèng coma lèma' lokasi ka'dinto, palèbâr Majlis Al-Ukhuwah Fillah ka'dinto, sehingga dhâddhi rahmat, dhâddhi barokah, dhâddhi jalan-jalan kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir, para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, dhân kaulâ jhughân adhukung dâ' sadhâjâ kagiatan Majlis Al-Ukhuwah Fillah ka'dinto. Ghellâ' non. Sokkor parajâ, Bu, ghi. Sokkor parajâ. Apa-napa, para rabu, karna sampèyan rèng soghi dhunnya akhèrat, Pa'. Ghellâ' non, ghellâ' non. Kanjeng Nabbhi adhâbu, rèng soghi paghi' neng kèyamat nèka bânnya' tarbis. Kanjeng Nabbhi toman alomampa kalowar Madinah, san maso' Madinah ngètala' ghunong sè èkoca' nyamana Ghunong Uhud. Nèka ghunong rajâ è pènggiran kottha Madinah, tèngghina bisa jadi 400, 500 meter, lanjhângnga 6 kilo. Lanjhângnga 6 kilo Ghunong Uhud. Kanjeng Nabbhi pas asompa, "Wallahi, innahu la yasurruni anna li misla hadzal jabali dzahaban yabitu fi baiti yauman wa lailah." Tang sahabat kèngè'è, yâ, "Demi Allah, engko' ta' bhunga makè andi' emmas rajâna parbi' Ghunong Uhud rèya, mon ghi' ngènema neng tang roma saarè samalem." Kanjeng Nabbhi ta' nyèmpen emmas, Pa'. Kanjeng Nabbhi nyèmpen dhâ'ârân. Mon dhâ'ârân alombung Kanjeng Nabbhi sampè' sataon. Tapè mon obâng ta' toman. Rèng pangbâthok bisa ta' nyèmpen pèssè, Pa'. Lagghu' temmo lagghu', dumalem temmo dumalem. Takèr kècèk ta' kèra bisa, ghi, Pa'. Tapè kènto makom pangkaddhâ Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi toman abhâjâng salat sobbhu, ghi' ta' awirid, ghi' ta' adzikir, langsung ghubâr. Pas abâli polè ka masjid. San parèksanè bi' sahabat, "Apa-napa Kanjeng Nabbhi, panjhennengngan mè' ru-kaburu ghi' bhuru marè abhâjâng?" "Engko' andi' pèssè karennengngan sèttong, kaloppèn ta' èkasadhâka bi' sèngko' molaè bâri'." Ngènep samalem Kanjeng Nabbhi sampè' ta' awirid sè kalowar, èkasadhâka'aghin bâru abâli polè ka masjid. Kanjeng Nabbhi pas apangomoman, "Ala innal aghniya'a humul aqalluna yaumal qiyamah, illa man qala hakadha, au qala hakadha, au qala hakadha." Kèngèng tang sahabat, rèng-orèng sè tarbis, rèng-orèng sè mèskèn paghi' neng arè kèyamat, orèng sè ghi-soghi neng dhunnya. Sè bânnya' mobil, sè bânnya' ghudhâng, bânnya' mèskèn paghi', Pa'. Kecuali orèng soghi sè asadhâka ta' kèn-ngarèkèn. Kecuali rèng soghi sè ngarako' dâri kanan nga' rèya, sè ngarako' dâri kacèr nga' rèya, mon asadhâka ta' ètong-bitong, Pa'. Langsung ngala' dâri kantong èbâghi ka rèng, mon rèng pangbâthok bisa, Pa'. Sè ru-bhiru èyocol, sè mèra èpabâli. Rèng soghi mon terro salamet, ghellâ' no. Kodhu rèng soghi sè bur-nabur pèssè. Dâlem jhâlân sadhâka, masjid, pesantren, pangajiân, fakir miskin, ana' yatim, bâru nèka soghi dhunnya akhèrat. Kèngèng. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi hadis laèn, rèng soghi nèka empa', Pa', empa'. Sè tello' maso' naraka, sè sèttong maso' sowarghâ kèng dhi-budhi. Ghi' terro soghi, Bu? Maso' sowarghâ dhi-budhi lagi. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi sèttong hadis, rèng mèskèn ollè 500 taon è sowarghâ, rèng soghi ghi' bâdâ è lowar, Pa'. Èsapongsa bi' malaèkat, ètanya'aghin ghudhâng, ètanya'aghin mobil, ètanya'aghin pèssèna, ètanya'aghin panètèna, Bu. Sampè' ka kancèngnga ètanya'aghin, mon karè pènèt, Pa'. Nèka rèng soghi. Ghellâ' non, ghellâ' non saporana para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâ. Sampè' sèttong sahabat soghi. Sahabat nèka, Bu, bi' Kanjeng Nabbhi toman èparèksanè. Kakè soghi ghâllu maso' arangka' paghi' ka sowarghâ. Sèra? Abdurrahman bin Auf. Soghi nèka. Abdurrahman bin Auf, kakè soghi ghâllu arangka' paghi' maso' sowarghâ. Sahabat. Ahli bhâjâng, ahli wirid, ahli dzikir, jaminan sowarghâ. Ghi' arangka', takerjhât Abdurrahman bin Auf. Adhu, Kanjeng Nabbhi, ghârâ-ghârâ pèssè kaulâ maso' arangka' ka sowarghâ. Demi Allah, kaulâ berka' paghi' ka sowarghâ, Kanjeng Nabbhi. Dâ' remma, Pa'? Abdurrahman ibn Auf pon andi' dhâghângan 20 onta. Sè 18 nèka ètabur ka tatangghâ, Pa'. Coma ngala' neng du onta saos. Artèna rèng pangbâthok mon andi' dhâghângan 20 trek, sè 18 bâgi tatangghâ. Ngala' du trek bân. Bisa, Pa'? Lah. Nèka baru berkah maso' sowarghâ, Pa'. Ghi' nèka ampon bâgiyânna rèng soghi. Kodhu enga' nèka sabânnya'an bâgi ka orèng, baru berkah maso' sowarghâ, Pa'. Nèka Abdurrahman ibn Auf, paèdhâ bângènè, iyâ, kakè tamaso' sala sèttong rèng soghi sè bhâkal tandhâ paghi' maso' sowarghâ. Nèka rèng soghi. Lah, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ghâlânon, ghâlânon. Ngèrèng, pasabbhâr odi' neng dhunnya. Sadar otabâ bhunten, anggota Majlis Al-Ukhuwah Fillah, dhâddhi rèng soghi dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Soghi bi' napa, Pa'? Soghi kalabân èlmo, soghi kalabân dzikir, soghi kalabân ibadah. Nèka sè soghi adâ' bahayana paghi' neng kèyamat. Ghâlânon, ghâlânon, Kanjeng Nabi adhâbu, "Tsalatsun man utiyahinna faqad siqa ilaihi khairud dunya wal akhirah." Tello', Bu. Sèra orèng sè andi' tello' ka'dinto, kabhâghusân dhunnya akhèrat èkollè orèng nèka, Pa'. Sampèyan terro andi' dhâddhi rèng ollè kabhâghusân dhunnya akhèrat, ollè kasoghiyân dhunnya akhèrat, tello' nèka tegghu'è. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Lisanun dzakir, wa qalbun syakir, wa badanun 'alal bala'i sabir." Tello'. Lèsan sè ahli, atè sè ahli, bhâdhân sè kowat, tello'. Dzikir, sokkor, tello' nèka bâdâ è majlis, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dzikir bâdâ è majlis. Sokkor bâdâ è majlis. Sabbhâr jhughân bâdâ è majlis rutinan pangajiân. Nèka sè tello' nèka, Pa'. Torè, setiap majlis pangajiân bâdâ dzikir. Bâdâ majlis ta'lim, ajhâr èlmo aghâma, dzikir. Pon. Bâdâ sabbhâr. Napa sabbhâr? Sampèyan jâ-ngajâ noro' pangajiân dâri awal sampè', nèka mon urusan sibuk è compo', ghâjâ kasibukan è compo', èjâ-kajâ, sajjhâm 2 jam sampè' pangajiân lobâr. Anèka palèng rajâna ghânjhârân. Toju' è pangajiân sampè' marè, toju' neng majlis ta'lim sampè' marè, toju' sampè' makè sengka, makè ngantok, èjâ-kajâ sampè' marè. Nèka ghânjhârân padâ bi' atapa, Pa'. Padâ bi' atapa dâri dhunnya. Atapa zuhud, atapa dâri dhunnya ka'dinto. Mon pangaterro terro dâ' Honda nèmbung. Tapè ya' ghi' bâdâ koloman majlis Al-Ukhuwah Fillah, èjâ-kajâ. Rajâ ghânjhârân sabbhâr. Bân bâdâ sokkor. Napa sokkor? Bhâdhân sè sehat, èsokkorè èghi bâdâ majlis. Tello' nèka bâdâ è majlis. Sampèyan mangkana mon terro dhâddhi rèng soghi dhunnya akhèrat, entar dâ' majlis ta'lim, entar dâ' majlis dzikir, malar mandhâr tamaso'a majlis dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kanapa, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ta' soghi adâ' remma, Pa'? Dzikir, torè. Pètong pet-ceppet bisaos, pas marè nèka, Pa', dzikir. Ta' soghi adâ' remma. Onèng sampèyan, ghânjhârân dzikir. Sèra sè soghi, sèra sè molja, orèng adzikir. Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau anna tsawaba tasbihatin wahidah qusima ala ahlid dunya la asaba kullu wahidin minhumud dunya wa asyra amsaliha." Jhâ' sakènga ghânjhârân subhanallah sèttong, subhanallah sakalèyan. Ètarèma bi' Allah, pas èghâbây pèssè, èghâbây mobil, èghâbây hotel, èghâbây emmas, pas du'um dâ' manossa sè odi' sè dhunnya ka'dinto, tong-sèttong cèthak ghâlânon-ghâlânon. Parcèthak kaulâ bi' sampèyan ollè bâgiyân saokorra dhunnya 10 kalè bân sè èssèna. Subhanallah sakalèyan. Pas dâ' remma sè maca subhanallah 33 marè bârâmpa ghânjhâr, Pa'. Samangkèn ta' èghâressa, paghi'. Sanèbâta' neng arè kèyamat bâru èghâressa. Bârâmpa bânnya' orèng sè ahli dzikir sè èsèyapaghi nè'mat bân kasoghiyân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è sowarghâ. Coba, subhanallah kènto mon 200 saarè, Pa'. 200 sabellum sobbhu, 100 sabellum sobbhu, 100 sabellum maghrib. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ceppet nèka, Pa', ta' kèra samennit. Napa polè rèng pangbâthok sè dzikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ènggi, Bu? Allahumma shalli ala Muhammad. 100 pentas bi' salèng-lèngan. Sebelum maghrib 100, sebelum sobbhu 100. Kanjeng Nabi adhâbu, "Padâ bi' asadhâka jhârân 1000, Pak." Asadhâka jhârân, jhârân samangkèn, jhârân perrang. Kaulâ mokka' neng internet, jhârân Arab nèka perrang sèttong. Arghâna kènto 700 juta, Pak. 700 juta. Kalè 1000, bârâmpa atos miliar nèka, Pak. Sampèyan ta' osa mellè jhârân, ngala' tasbih. Subhanallah, 100 sebelum sobbhu. Subhanallah, 100 sebelum maghrib. 224 jam saarè samalem. Sampèyan sogiyân bi' Jokowi, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa? Karena sampèyan andi' ghânjhârân asadhâka jhârân jhârân. Nèka dzikir, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Sabaqal mufarridun." Dâ'-adâ' maso' sowarghâ paghi' golongan al-mufarridun. Orèng sè soghi, èkawal, bânnè èkawal polisi, bânnè èkawal tentara, èkawal malaèkat. Dâpa' ka sowarghâ dâ'-adâ'. Sahabat mator, "Wa manil mufarriduna ya Rasulullah?" Pasèra golongan nèka sè molja, sè soghi, sè èkawal malaèkat paghi' dâpa' dâ'-adâ' ka sowarghâ? Kanjeng Nabi adhâbu, "Adz-dzakirunallaha katsiran wadz-dzakirat." Rèng lakè' sè adzikir dâ' Allah kalabân bânnya', jhughân rèng binè' sè salalu ahli dzikir. Torè kaulâ bi' sampèyan dzikir neng majlis ka'dinto. Majlis èlmo aropa'aghi dzikir dâri awal sampè' akhèr. Sampèyan mon entar ka majlis Al-Khairat, napa Al-Ukhuwah Fillah ka'dinto, sajjhâm. Sampèyan parbi adzikir, Pak. Majlis èlmo ka'dinto, kèng ngèdingngaghi èlmo. Sampèyan èberri'in adzikir salama sajjhâm. Nèka dzikir, soghi dhunnya akhèrat. Pon, sè nomer duwâ', sabbhâr. Neng majlis èlmo jhughân sabbhâr, karna sengka, alabân sengka. Maka sampingkan kesibukan è compo', hadir ka majlis mala istiqomah bân minggu. Anèka sabbhâr, Pak, sènga' sabbhâr. Ghâlânon. Odi' neng dhunnya ka'dinto, para tarètan. Adâ' jaminan soghi kabbhi. Adâ' jaminan sukses kabbhi. Adâ' jaminan ponapa senneng saterrossa. Ta' mungkin. Mangkana dhâbuna ulama, tamaso' du'a sè ètolak bi' Allah, mon bâdâ rèng pangbâthok adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, nyo'ona senneng sè tadâ' sossana sama sakalè sampè' matè." Ta' bisa, Bu. Neng dhunnya mostè bâdâ senneng, bâdâ putusan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros senneng saterrossa, ghi' matè, Bu, maso' baru senneng terros. Dhunnya ka'dinto ta' bisa. Mangkana jhâ' bâs-talambâs mon senneng, jhâ' bâs-talambâs mon sossa. Paseddheng torè. Sampèyan orèng mukmin, salama senneng è dhunnya, jhâ' ngandhâllaghi dhunnyana, Pa', nangghâ' orkes amaèn, ngebbhusin orèng. Sènga', sènga'. Pakabâtèr, salama sampèyan anyama soghi è dhunnya, lagghu' du malem bisa jadi mèskèn, Pa'. Ghi' bisa ètembhung mèskèn. Jhâ' andhâllaghi pèssèna sè amiliaran. Bârâmpa bânnya' orèng pèssèna miliaran, 2 jam lobâr. Kabakaran, ghudhângnga mobil èabi' kabbhi, karè kalambhi, mèskènan bi' tatangghâna, Pa'. Nèka soghi è dhunnya, jhâ' andhâllaghi, jhâ' bâs-talambâs soghi. Dâ' nèka jhughân mèskèn, jhâ' putus asa, jhâ' apor-tapor. Salama anyama mèskèn è dhunnya, bisa mungkin lagghu' du malem èpasoghi sareng Allah. Paseddheng ngèrèng, para Bu. Mangkana mon soghi, ara'aghi dâ' ka aghâma. Mon mèskèn, ara'aghi ibadah dâ' ka Allah. Malè mèskènna bân soghina teppa' ollè ghânjhârân pangkat tèngghi neng ajunan èpon Allah. Amin. Allahumma. On, para Bu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Saruwet-ruwet kaulâ bi' sampèyan rèng Madhurâ. Bâ' nyapa dâ' ruwet Nabbhi Ayub, Pa'? Tapè Nabbhi Ayub èalem bi' Allah. Coba Nabbhi Ayub lambâ' soghi, èberri'in coba bi' Allah. Pottrana sè bânnya' èpamatè. Andi' hèwan, bu-buwân, sapè, onta, èpakabakaran. Andi' pertanian bânnya' èpakabakaran. Pas èparèngè panyakèt. Satengnga ulama adhâbuwâghi 8 taon, sabâgiyân ulama adhâbuwâghi 13 taon. Andi' panyakèt, songkan 13 taon, tapè sabbhâr, pagghun adzikir dâ' ka Allah, pagghun ibadah dâ' ka Allah. Rajina, ghâlânon. Satèya, Pa'. Rajina kènto salama rakana Nabbhi Ayub songkan, ajhuwâl talèna obu' ka pasar, Bu. Talèna obu' ghettas. 8 taon. Nèka bânnè binèna kalèbun. Anèka bânnè binèna bupati. Rajina Nabbhi. Pagghun sabbhâr abhârengngè lakè. Akhèr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangkès, pakon aghejjhek ka tana, kalowar aèng, pakon ènom, pakon kapandi, bârâs Nabbhi Ayub sampè' ngodâ polè, Pa'. Ghântheng polè, sampon songkan kènto, sampè' rajina adhâbu, "Kakè cora' ghi' cèng-lancèng lambâ' èko." Nabbhi Ayub alaihissalam. Èparèngè pottra du kalè lipat, mon lambâ' pètto' èberri'in 14, èparèngè peternakan du kalè lipat. Nèka sabbhâr, para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin, nemmo ojhân 13 taon. Sabbhâr, Pa'. Marèn kaulâ bi' sampèyan dâ' remma polè, mon teppa'na èojhi bi' Allah. Apor-tapor, pagghun ta' bisa. Kapatèyan ana', pas apor-tapor. Polasana apor-tapor pas odi', bhunten ta' odi'. Tadâ' polè kaulâ bi' sampèyan, kecuali sabbhâr. La orèng sabbhâr kènto paghi' sè soghi neng akhèrat. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng abhâjâng bâdâ okorra ghânjhârânna, Bu. Orèng apasa bâdâ okorra. Orèng azakat bâdâ okorra. Kecuali orèng sabbhâr, ta' èokor bi' Allah. Bhâjâng orèng sabbhâr laèn, pasana orèng sabbhâr laèn, wirid orèng sabbhâr laèn. Sabbhâr, para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin, èta'-totta' ghânjhârânna sareng Allah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso'a sè adhukung Majlis Al-Ukhuwah Fillah, andi' pakat sabbhâr, sehingga paghi' tèngghi ghânjhârân neng ajunan èpon Allah. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir, sokkor. Orèng sè entar dâ' majlis pangajiân nyokkorèn bhâdhân, nyokkorèn sehat, èghibâ dâ' pangaji. Enga', sokkor nèka jhughân pangkat sè jhughân tèngghi. Adâ' bhidhâna bi' sabbhâr, ghellâ' non. Kes-rèngkes bisaos. Sokkor nèka bâdâ duwâ', bâdâ sokkor teppa'na senneng, bâdâ sokkor teppa'na sos. Mon sokkor teppa'na senneng bânnya'. Sokkor teppa'na senneng sukses. Biyasa, Pa'. Tapè sokkor teppa'na sossa nèka luar biasa. Samangkèn teppa'na ruwet è roma sibuk, jhâ' ngajhi entar ka pangajiân. Nèka sokkor teppa'na sossa sibuk è roma, jhâ' ngajhi kèng malè ta' eppot ka pangajiân, majlis ukhuwah fillah, pagghun entar. Nèka sokkor sè rajâ. Yâ non, sokkor polana bânnya' hasèl dhâghângan. Alhamdulillah, dhâghâng ghi' rèmbong. Sabulân andi' bâtè 5 juta, alhamdulillah. Nyarèng alhamdulillah, sakampong ngèdhing kabbhi. Tapè bâdâ rèng pang-bâthok, andi' toko nèka neng Padang, neng. Naudzubillah, malar mandhâr padâ salamet, yâ. Amin, Allahumma. Èghubâng bi' malèng lobâr samalem. Pa', alhamdulillah, ghi' lagghun bâdâ, Bu'. Ghubâng bi' malèng samalem. Lobâr kabbhi. San ghi' lagghu temmo kosong tokona. Alhamdulillah, toko èkoco' malèng. Bâdâ, Bu'. Ghân bilâ ko' bi' tatangghâna, Pa'. Tapè mon bâdâ luar biasa. Mon bâdâ luar biasa, Pa'. Enten ongghu, sokkor teppa'na sossa. Mangkana Kanjeng Nabbhi ngajhârin duwâ' dzikir teppa'na sossa. Innalillah sareng alhamdu. Kèng jhâ' rèng-nyarèng kapatèyan, Pa', alhamdulillah, jhâ' rèng-nyarèng. Ngèrèm ka budina roma, ngèrèm ka budina labâng, "Ya Allah, maghi kapatèyan ana', alhamdulillah, Pangèran." Apa-napa mè' sanèka? Dhâbuna ulama, karna setiap musibah neng dhunnya mostè bâdâ sè lebbi ra. Tapalèco', alhamdulillah. Bâdâ orèng bânnè tapalèco', Bu', potong sokona. Kè' mata, alhamdulillah. Bâdâ orèng bânnè kè' mata, bâdâ sè buta, Pa'. Kapatèyan ana' sèttong, alhamdulillah. Bâdâ orèng matè ana'na lèma' sakalèyan. Kaulâ andi' kanca è Pasuruan, ana'na nompa' Carry, ètabrak trek, matè lèma' sakalèyan. Lobâr bârâmpa taon ngarabât ana' lèma'. Kapatèyan neng sèttong sampèyan la por-teppor, empa' ghi' sehat. Nèka para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin, lambâ' bâdâ sèra tabi'in. Tabi'in, morèdda Abdullah bin Mas'ud, asmana Muhammad ibn Wasi'. Anèka para bu dhâri wara' meddhem malolo. Sampè' bi' tatangghâna 10 taon sangghu buta, Pa'. Padahal ta' buta, kèng tako' ngatèla' ma'siyat meddhem. Bâdâ pambantuna binè', ollè 10 taon bâru èpangghi. Jhâ' nèka bânnè buta, kèyaè kaulâ bânnè buta, kèng dhâri tako' ajhâling ma'siyat meddhem. 10 taon. Nèka Muhammad ibn Wasi' sampè' bi' Abdullah bin Mas'ud èdhâbuwâghin, "Ama wallah, law ra'aka Muhammadun la fariha bik." Demi Allah, jhâ' sakèng kakè nyapo' Nabbhi Muhammad, kakè kabangga bi' Kanjeng Nabbhi. Nèka Muhammad ibn Wasi'. Para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin, toman sèttong bâkto ghâdhuwân poro neng bettessa, Pa'. Poro. Abulânan ta' dik bârâs. Santrèna mator, Nèser ajunan kèyaè tadhik bârâs porona. Uskut, neng-enneng, neng-enneng. Ko' ta' temman rang-morèng dâ' ka Allah. Faqad hamadaka, èngghi, faqad hamadallah 'alaiha mundhu kharajat idh lam yaj'alha fi 'aini. Engko' lo' toman rang-morèng dâ' Allah tang poro sè èsokor, yâ. Engko' pagghun mojhi dâ' Allah, polana bi' Allah ta' èsabâ' neng kèr-pèkkèr ongghu, Bu. Andi' poro èsokor, tèmbhâng bi' matana porona, Bu. Nèka orèng asokkor teppa'na andi' musibah. La nèka para, Bu. Kaulâ bi' sampèyan tantona entar ka majlis teppa'na ruwet, teppa'na sengka, teppa'na ngantok. Tapè jhâ' ngajhi entar dâ' majlis al-ukhuwah fillah. Malè ta' tobâng bân minggu. Anèka sokkor teppa'na ruwet, sokkor teppa'na lesso, sokkor teppa'na kaulâ bi' sampèyan jhâ' ngajhi. Nèka insyaallah tamaso' sokkor sè tèngghi mongghu ajunanèpon Allah, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, terakhir, onèng sampèyan orèng sè asokkor nga' nèka, Pak. Kan sampèyan mon teppa'na sibuk, jhâ' kajâ labân sibuk. Pakapèngghir kasibu'ân, engko' entar ka majlis ta'lim. Malè sampèyan tamaso' golongan orèng ahli asokkor teppa'na sibuk, teppa'na ruwet, teppa'na bânnya' otang. Pagghun entar dâ' majlis, sampèyan berarti teppa'na asokkor è bâkto teppa'na ruwet, teppa'na musibah, sèngghâ tèngghi pangkat paghi' neng akhèrat. Ghellâ' non. Paghi' kaulâ bi' sampèyan, kan, èpapolong neng padang mahsyar 50.000 taon. Onèng ponapa pengumuman pertama dâri malaèkat? Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza jama'allahul awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid. Nada munadin bi sautin yasma'uhul khalaiqu kulluhum." Sampon marè akompol kaulâ bi' sampèyan padang mahsyar, Allah ngutus malaèkat pakon pengumuman. Èpokol bi' malaèkat kènto, "Saya'lamul jam'ul yaum man ashabul karam." Satèya ètemmo sapa sè soghi ongghu. Satèya kabbhi kakè manossa neng padang mahsyar bhâkal taowa sapa sè molja ongghu. Lambâ' neng dhunnya kakè ngoca', "Sè molja kèyaè, sè molja na' potona bhuju', sè molja kalèbun, sè molja bupati, lobâr, lobâr, lobâr." Adâ' bupati satèya, adâ' kèyaè satèya. Satèya bhâkal ètemmowa sapa sè molja ongghu. Èpakowa bi' malaèkat, "Liyaqumil hammaduna fis sarra'i wad dharra." Ayo ongghâ, jâgâ, èkawal bi' malaèkat, èyater bi' malaèkat. Orèng sè maca alhamdulillah, baik teppa'na senneng otabâ teppa'na sos. "Fayaqumuna wa hum qalil," dhâbuna Kanjeng Nabi. Pas manjheng rèng-orèng sè pagghun alhamdulillah senneng bi' sossa, ternyata sakonè', Bu. Sakonè' ongghu. Labâng sowarghâ sè jâ-rajâ pol kabbhi, coma duwâ' rang-rang sè maso'. Labâng sokkor, labâng duwâ' nèka jhâng rang. Labâng sowarghâ sè laèn aèbuwân orèng maso', labângnga bhâjâng, labângnga wirid, labângnga dzikir. Duwâ' nèka rang-rang. Kadhâng 10 orèng sè maso'. Kadhâng 15 orèng. Sokkor sareng alhamdulillah, dzikir, sokkor, sabbhâr, èkollè sareng orèng istiqomah entar ka pangaji. Ara bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, "Fayusrahuna fil jannah haitsu sya'u." Paèlombhâr bi' malaèkat neng sowarghâ, pakon lè-mèlè dhibi', Pak. Nah, maso' ka sowarghâ, ngala' tingkat tong, èyatorè, tingkat duwâ', èyatorè, tingkat tello', èyatorè. Ngala' 3 hektar, èyatorè, 10 hektar, ya. "Fayusrahuna fil jannah haitsu sya'u." Nèka golongan pertama sè èyater sareng malaèkat paghi' dâ' sowarghâ. Orèng sè pagghun sokkor makè teppa'na ruwet. Orèng sè pagghun ibadah dâ' Allah makè teppa'na sibuk bân samacemma. Sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ anggota Majlis Al-Ukhuwah Fillah. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin nyo'on sapora. Coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora tadâ' bâtes. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.